Абон Уӕллаг Санибамӕ ввахс ногуард митыл фӕзынд сӕфтӕджыты фӕдтӕ. Диссаг макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ адӕмы руаджы рцыд уыцы хабар. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕм Ростовӕй сагтӕ сластой. Ныр цӕрдзысты Ирыстоны. Ӕдӕппӕтӕй дӕсӕй фылдӕр сты. Бӕрнон кусджытӕ сӕм сӕ хъус дардзысты, цӕмӕй сыл ӕнӕзакъонӕй цуангӕнджытӕ ма бамбӕлой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Нӕ республикӕйы хохрӕбынты ӕрцӕрдзысты сагтӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ ластой цалдӕр сахаты. Нӕ республикӕйы цуанӕтты хӕдзарадмӕ сӕмбӕлдысты Ростовы областӕй. Уым сӕ дардтой ӕхгӕд уавӕрты. Ростовы сӕрмагонд бынаты хӕссӕм сырдты хсӕз хуызы. Ӕхгӕд ран сӕ дарӕм, цӕмӕй ма скуынӕг уой, уый тыххӕй. Кӕй схӕссӕм, уыцы цӕрӕгойты та цуанӕтты хӕдзарӕдтыл байуарӕм. Саджы фисынтыл амад ирон адӕммӕ ахӕм ныхас хуымӕтӕджы нӕ баззад. Нымайынц ӕй рӕсугъд ӕмӕ аив сырдыл. 30 азы размӕ дӕр ма Цӕгат Ирыстоны уыди 1000 саджы бӕрц, фӕлӕ дзы 10 азы мгъуыдмӕ се ртыццаг хай дӕр нал уыди. Абон хӕдзарадмӕ баластой 11 цӕрӕгойы. Ноджыдӕр ма иуы та балӕвар кодтой фӕдзӕхст бынатӕн. Уый къухы бафтыди социалон-экологон проекты фӕрцы. Экологи ӕмӕ ӕрдзӕвӕрӕнты министрадӕй сӕххӕст кодта куыстуат Бавариимӕ. Саг кӕддӕриддӕр ирон адӕммӕ уыди кадджын, кӕддӕриддӕр нымад сырд. Мӕ нӕ республикӕйы абон бирӕ нал баззадысты. Ӕмӕ нӕ ныфс дарӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм иумӕйаг куыстӕй министрадимӕ сӕ куыд бабирӕ кӕндзыстӕм. Нӕ республикӕйы размӕ та лӕууы ахӕм хӕс, цӕмӕй сагты ӕлхӕнын мауал хъӕуа, хъуамӕ сӕхӕдӕг бабирӕ уой. Фидӕны сӕ нӕ республикӕ уӕй кӕндзӕн иннӕ регионтӕн. Уымӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Сагтӕ уагътой, йӕ фӕзуат 70 гектарӕй фылдӕр кӕмӕн у, ахӕм бынатмӕ. Холлаг дӕттынӕн сын бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд бынӕттӕ. Цуанӕтты хӕдзарады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы цӕрӕгойтӕ ӕнцондард сты, фӕлӕ сӕм уӕддӕр цӕст дарын хъӕудзӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй. Адон ам ацы сырдтӕ ам уыдзысты, дардзыстӕм вольеры ӕмӕ куыд фылдӕр кӕной, афтӕ-иу сӕттӕмӕ уадздзыстӕм мӕнӕ нӕ хозяйствӕмӕ, иннӕ районтӕм дӕр, цӕмӕй нӕ Ирыстон нӕ хъӕдты алыран дӕр сырдтӕ бирӕ уа ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ уыной, сывӕллӕттӕ уыной. Ахӕм фӕндтӕ ӕмӕ нӕм скӕндзыстӕм, кӕцӕй кӕсой, ахӕм бынӕттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ скъолайы биологийы урокӕй ис, уӕд сывӕллӕттӕн баныхас кодтам сӕрбалас, ӕмӕ куыд уыной, мӕнӕ ӕрдзы сӕхи куыд дарынц сырдтӕ, ахӕм пълантӕ дӕм, ахӕм фӕндтӕ нӕм ис. Сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ма цалдӕр боны фӕстӕ нӕ республикӕмӕ ӕрбаласдзысты 16 саджы. Ауадздзысты сӕ Дыгургомы Тырмоны фӕдзӕхст бынаты. Губаты Люда, Ӕлбегаты Генрета, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.